Сийсаз яр ду-кх хьайна луучу гӀойтуш хилча, хьайна луучара яойтуш хилча. Цунна кхиам беш ца хилча, и кхиош ца хилча, воспитание еш ца хилча. Ахь хьайн йоӀ сийсаз яр ду иза. Ахь хьайн йоӀ сийсаз яр ду иза. Ахь цунна воспитание еш ца хилча, шена луучу ара йолийча, сийсаз яр дац и. Цуьнга милла а вистхуьлу, и цхьанне долахь яц, марехь яц. Тахана бегаш бо, кхана шозлагӀа тӀетуху бегаш, кхана Ӏийна эвхьаза къамел до, кхидӀа хӀун уьйзу. Оьзданга вагӀа а вахана вистхила цӀам ца вогӀу, иштта мух-мухху эвла юккъе йоьдуш йола а луш йолчу ваьӀий цхьаъ а. Делахь со хьоьга вистхир вара, хьо соьга йогӀур яра, я загӀало хӀума а хьахош, оьзданга вистхила ца хуьлу шуна иштта лелачаьрга. ХӀун уьйзу? Эвхьаза бийла гӀерта, телефонашхула бийла гӀерта, кхидерг ду, кхидерг ду. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, сийсаз бохуш долу дош чулацаме дош ду иза. И зудабер сийсаз а ца деш, божабералла уьш охьа а ца таӀош, кӀант вара аьлла хьала а ца ваха, йоӀ кӀант цхьатерра Дала кхоьллина ши адам ду и шиъ. Хьайн доьзалехь ма хаадалийта кӀантана, кӀант лакхара ву, йоӀ лахара ю. Шиъ а цхьа бос дуй хаийта. Ахь иштта уьш кхиабахь, Дала ялсамане вохуьйтур ву хьо йоӀ бахьана долуш аьлла. Дуккха ма ду уьш.